Республикада Чиңіс кӱніне тимненіс парча. Правительство туразының алнындағы ачыхта ӱзінҷі хати репетиция ирткен. Полған на парадный коробкада 48 кізі полча. Прай 17 коробка кӧріл парған. Олар ипти турарға, марш хоостыра кӧні иртерге, парад устағҷызының чахығларын ситкіп толдырарға ӱгренгеннер. 9 майда, Чиңіс кӱнінде, тиксі 900 азыра кізі аралазар. Ол аймах пасха ведомстволарның тоғынҷылары, чааҷылар, Хакасиядағы технический институттың чаа кафедразының студенттері, ідӧк Ағбанның кічіг армеецтері, Саяногорсктағы Россия матыры Сергей Медведевтің адынаң ӱзінҷі школаның кадет класстарындағы оол-хыстар араласчалар. Прай палалар пілчелер, кӱстенчелер, тимненіс мағат парча, мин сағынчам, 9 майда прай мағат прай иртірібіс, улуғ алғыс читірче пу торжественный марш, что пістің чиңіс ветераннарға, істеніс ветераннарға, что пістің ал халғаннар, пістің чирібісті пӱӱнгі кӱнде чаа полбинча, ӧріністіг, оларға алғыс прайзынға. Чыл сай Чиңіс кӱнінде пірее наа оңдайлар кирілчелер. Пу чыл Чиңіс чаламазын квадроциклға сығарарға пӧгін тутчалар. Ирткен чылларда аны чааҷылар тут турҷаңнар. Ідӧк пу чыл наа чаа техниказы парадта аралазар. Аннаң пасха концерт программазы тимнелче. Пу айда паза ікі репетиция полар. Ӧӧн репетиция 7 майда правительство туразының алнында 11 часта иртер.